Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya di tutorial CapCut. Kali ini kita akan mencoba menghilangkan suara asli pada video dengan menggunakan aplikasi CapCut. Tentunya kita harus membuka aplikasi CapCut terlebih dahulu. Klik proyek baru. Lalu kita pilih video yang akan dihilangkan suara aslinya. Klik tambah. Nah, klik videonya, kita cek apakah ada suaranya atau tidak videonya. Nah, videonya ada suaranya kan ya. Kita hilangkan suara asli dari videonya. Klik videonya, lalu kita cari ekstrak audio. Klik. Nah, ini audionya, suaranya sudah berpindah. Kita hapus, klik suaranya, lalu klik hapus. Kita coba lagi videonya, diputar apakah masih ada suaranya atau tidak. Nah, suaranya sudah hilang ya. Jadi ini nantinya bisa ditambahkan dengan bukan ditambahkan, diganti dengan musik atau diganti dengan suara dubbing atau suara lainnya. Jadi suara tambahan kita tidak terganggu dengan suara asli video. Nah, ini kan ada tulisan CapCut ya, itu watermarknya. Kalau mau dihapus kita klik yang ada tulisan akhiran, terus hapus. Nah, ini suara asli videonya sudah menghilang. Jadi videonya sudah bisu, bisa diekspor ya atau disimpan. Nanti kalau mau diupload ke TikTok atau Reels Instagram, itu bisa ditambahkan musik. Sudah bersih, suaranya tidak ada suara bising lagi. Nah, kita simpannya atau kita ekspor dengan cara klik tanda panah di atas ini. Klik selesai. Kita cek di galeri apakah videonya sudah tidak ada suaranya. Nah, berhasil ya, videonya sudah tidak ada suaranya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe atau follow, like, comment, and share ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.